Ka n zani kpe ka niŋ a marihabi kana program ŋɔ zuɣu. A ni pun mi li shɛm, program ŋɔ ti piila yuli bolli Asafihili saha. Program ŋɔ zuɣu ti mini kpɛrikpɛri taba Asafihilinima yɛlli kam din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni. Program ŋɔ zuɣu ka di paara na. A ku nyɛla luɣ shɛli polo shee program ŋɔ zuɣu. On NTV, station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. Yɛn zani la kpe ka puhi ka paɣi binshɛɣu din gbaai ŋmani pirigu na niŋ Dagbaŋ, Zabaɣigu, Ghana ti tabili West Africa luɣili kam zaa sa ka a be. Especially ninvuɣu shɛba ban be Benin, Togo, Cote d'Ivoire ka nyɛ ninvuɣu shɛba ban doli program ŋɔ maa ti puhiya pam ka paɣi yi zaɣini program ŋɔ maa ti mi yi yɛla ti puhiya pam ka paɣi ti na ku kpamdiya jaande ni yi gbubi ka di kpɛma. Alikauli yiŋga beni din nyɛ din sani ti yi yɛn pili ti yi zaŋla paɣibu din ka ŋmali zaŋ ti Kpiɔŋlan Naawuni na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti zaa sa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ŋun niŋ ti ka tari ka ti kana ni ti zaŋ binmaŋa zaŋ ti a. Zuŋɔ dabisili ŋɔ program maa di yaa yɛn nyɛla two in one tuuli ti malila sinii maŋli ni ti zaŋ ti a yaa. Yes, lala sinii ŋɔ maa din nyɛ final movie shɛli ti ni yɛn zaŋ ti a ka guui kpe nolɔri ni. Sinii ŋɔ di nyaaŋa ka sinii kam lahi yina ka din dii pa nolɔri nyaaŋa di ŋuna di golila meeti maa. Driver maa maŋmaŋ ka ti yɛn zaŋ ti a maa. Sinii palli yina zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni zaŋ di yɛltɔɣa zaŋ ti a lala sinii maa bɛ piila yuli bolli Abuya Amiliya din tooi niŋ ka a pun wum di damli di mi nyɛla a na bi wum di damli nyin tim ma zaɣa pam yaa anfaani pam nyɛla a ni yɛn di shɛli program ŋɔ zuɣu zaŋ jɛndi lala sinii maa polo din nyaaŋa di yi tooi bela m mini Abdulbasit Kuchiri puha ni lahi yooi taba ka ti zaŋ industry maa yɛltɔɣa shɛŋa zaŋ ti a ka a diri anfaani zuŋɔ dabisili ŋɔ program ŋɔ maa din ka ti yɛn niŋ kpaliŋkpaa ka chaŋ break Zuɣu after zuŋɔ dabisili ŋɔ a ku lahi nyɛ program maa naɣ ti lo noli naai, ti yi lo noli naai Naawuni gaafara ti lahi nyɛla ban yɛn labina but for now ti ku bɔri ni ti yuuni ba yi baŋ ni kaman ti yɛn chaŋla break din ku yɛn niŋ ka ti daalifanima ka bɛ deei tabisiiri n-ti a binshɛɣu din ku gbaagi a asiba kurigu ayɔbu din hali ni saɣiri saha NTV zuɣu a yi nyɛra tabisiirinima afa kara maa zaa sa tabisiirinim nyɛla din yɛn pahiri na NTV zuɣu ɛɛh yaɣili din zaŋ ka a ku be afa kara maa zaa yi shee tinima so ku gbubi NTV nolɔri ŋɔ hali ka di ti naagi ka ti naan lan labina ti zaŋ asafihili saha n-zaŋ tuɣi. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Kanaana nyɛla ninvuɣ so ŋun kpɛna. Ŋuni nyɛ ninvuɣ so ŋun kpe Dawuniya puuni ka lala CD shɛli bɛ ni pii yuli boli Abuya Amiliya ŋɔ maa di ti niŋ tabata. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, o nyɛla ŋun kpɛna nti tabili Agbogoloshi. Kai! Agbogoloshi zuŋɔ ŋuna a di hali Makaasio ku tooi dola boo. Nam Makaasio dila yuli zuɣu. Gulinyaŋ ŋɔ polo nɛma ka bɛ yɛri maa. O la, irin Togo polo. Ai, bɛ bi paai gba. Oh, okay. Kanana, a marhabi. Pɔi ka ti lahi kpe sinii maa puuni, n bɔri ni a yɛli ti the relationship between a mini Agbogoloshi. Almost a movie kam puuni Agbogoloshi bela di puuni. A shili maa kuli nyɛla bɔmbo. N tiɛha ka o ko o mini m ba chaŋ gɔna. M bo. N tiɛha lala niriba ayi maa ban ŋuna. N fuli mi ka yina ka bi kari fuli o ba. Di ku niŋmi zotali maa ni ka lan nyɛ talent maa bini n tiɛha din tali ka movies kam ka feature ba maa. Ami o nyɛ ku nyɛ vili niri maa mali o ŋɔ yɛla bi ne nini. No talent maa bɛ. Bo ku mali talent bo yi fɔŋ shɛli na maa di bi chaŋ. Saha shɛli ŋɔ. Ko palli ka bi fɔŋ ni irin irin kuli bɔra mun bɔɣa dabma dabma na so ku nyɛ vili niri gba yi bɔra ka yi booi program gba tu ti labisi bɛ ti program. Ti nyɛri ʒiɛnim program so ti kuli dun yɛm. Eh, so like lala niriba ayi ŋɔ a yɛn ni bi talent ka a nya. So let's look at movie maa din maŋmaŋ Abu Amiliya. Title nim di yaɣaya bɔ chɛ ka a ti lala movie maa Abu Amiliya. N tiɛha tuuli lala sinii ŋɔ maa sabbu ni yɛn kana so ni m ma bi so yila ka n wum n zaŋ li kpe ka puhiri o ŋun nyɛ Wabi Wabi n tiɛha o yila ka n wum so lala yila maa o mi daa perform la Ti kpɛma gonda daa mali o daambilia ka o perform li ka n fiili yili maa pam ka daa approach o n-deei yilli maa n-labi wum li. So ka yila maa mi yɛri ti pumpɔŋɔ paɣisaribihi tim tim bɔri ni bɛ bɔri yidaannima ka bɛ nyara ka shɛba mi beni bɛ shɛla da. Ni yɛli bɛ shɛla da maa nyɛla daliri maa yirina amaa bɛ je bɛ zaɣisirimi. So lala through lala yila maa ka n wum ka draft story maa di puuni so di zuɣu ka yila maa maŋ yuli booni Abuya Amiliya so ni ku sabi story maa na ka n kpuɣi yila maa yuli maa zaŋ ti okay Agbogoloshi man yi yɛn describe a a tumtumsa sinii nim puuni man ku booni mi sheegi kama a tumtumsa ku nyɛla sheegi n taka tuma ka a ti lahi zaŋ a kpalan zuli gbuni Ashishaɣu So working with Ashisha, wula n daa nyɛ experience maa because Isheje nima ayi laɣim ya wula n daa nyɛ nyɛli on set. Ami ya Arabi. Din niŋ din niŋ ka yi ni be yɛlimaŋli shee ka ti be ʒiri shee ŋɔ. To. Tinim ŋuna di manager yɛli ni pumpɔŋɔ paɣasara ŋɔ awa ni bi je di. Ti ni mo m-bahiri ba yoli maa. Ti ni sabiri bɛ ninni ka bɛ tɛhi do maŋa maa bala. Ashee Naawuni bɔhili ka zaɣisiri zaɣ maŋa maa ka chaɣiri chani a baŋdi yɛl shɛli. Kaman filim maa ni binyɛr shɛŋa din niŋ n ku tooi yɛli di zaa amaa jɛrilim balibu kam yaa be din ni because ashishɛɣu a ti bi nya o buɣim ni so n-limsi o maa. Din ŋɔ a gbubi li n limsi o. Shiijinta ka zooi zuɣu maa ni pa. A yi din kana shɛm di kam na ti paai yaɣ shɛli polo ka di ʒimi tɛha ti ni ku yiɣisina filim maa ni ti ni bukaata na ʒini mali Naawuni zuɣu ka ti tuuni balibu kam ti tumiya hali gba ka m ba so ti zaŋ ti baɣili o yiŋ ka ti dee ti zaŋdi n-ŋmahiri fulaawaasi di zaa bɛ ka o ti lahi ka n kuhi maa. So sinii maa puuni bɔi ka tiya ka yi guura ka o gba ku guumi hali ka sinii maa bɔi ka tiya. Yɛla ayi n kariti to fara ku karitimi laa hali naawuni ti kariti n kpɛhi yin ko gbaai ti gba ku kariti ti kpɛhi yin yaa nuu ko gba lan gbaai ka yin yaa maa gba lan kpɛhi ti nuu domi ti ʒimi ka bi kari tayiɣi gari ka ti ni ŋun zaŋ baaji zaŋ bahi du shɛli ni du biɛɣu ni ŋɔ Naawuni zuɣu ka ban kariti maa kana ti zaŋ yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di kpɛ ti nyaɣi niriba ka paɣa dɔɣi n kpɛ banki ni ka yina ka tayiɣi maa tom fo o baaji maa shiri ku zom Naawuni zuɣu niriba shiri ku yi banki ni na ka gbubi baaji ka o yɛn bɛ dinni liɣiri n ku bala so ka i yɛn guufa baaji maa labisi to o ni zaŋ o zaŋ bahi ka gari o Naawuni zuɣu ashee o ni zaŋ bahi maa yin yaa zuɣu ka o zaŋ baaji maa to yin yaa maa ŋuni n bara ka tom ku mali alaafee di paya yin ya miɛka miɛka Naawuni zuɣu ka tom gbubi karanti ka ya ŋɔ yin yaa shiri ku nyɛ waɣiri kɔbili ka tom gbubi karanti ka bi zaŋ laɣiri bahi o sani wula ka a niŋ di so wula ka a niŋdi ŋɔ ŋɔ ti ku yɛn chɛlimi zali shee a kpɛhi sinii maa a ni baŋ din yɛn chaŋ shɛm kana na story maa wuhiri kaman story dibaayi ka a laɣim zaŋ niŋ zaɣ yini maa ti mali luɣ shɛli polo abuya amiliya side din niŋ shɛm ka doo ti nyɛ paɣa bo shɛm ka naan chɛ a gbugulishi nim gba side ŋɔ maa a naan tooi ku chɛli story yinga n fiɛbi teei deega bula ka a decide ni a deei a laɣindi ba a bi kpaŋ ka a ŋarila a maŋ maa. To di zaa beni amaa a yi kana ti yuli abuya amiliya maa side maa di nyɛla story line ka n daa sabili sɔŋ but Agboshi nim side maa mi nyɛla comedy so ti ku bɔri ni a yuuni film maa a yi nya nambɔɣu maa ka a lahi lari biɛlifu so zaŋ chaŋ nambɔɣu maa ti yɛn naai a yi nyam ka lari maa gba naai so a yi nyam a yɛn fahimmi mi ka lahi lara di zuɣu ka n daa beni laa n ni pun niŋli shɛm as usual di ka 3 and 4 1 and 2 ma ŋuna na jilli naam gafara di zuɣu di da film maa ka bee di mali neera a chaŋ di ka yaa a yɛn ʒimi guri 3 and 4 di ka 3 and 4 1 and 2 ka ti ku niŋ a mi ku yuli a yɛn understand la ti ni bɔri yɛltɔɣa shɛli di puuni maa ti chɛli ban yɛn yuli ka ku kpuɣi paɣaba konko kamani paɣa yuunda paɣasaribili n nyɛ o bee ma n nyɛ a ka a mali bipuɣunsi a yuli lala sinii ŋɔ maa hankali din ka a yɛn deeri mi tuuli di wuhirimi nyɛ ŋun nyɛ paɣasaribila ka na bi kuli doo di bɔri yoma bee maa maa maŋa n pii do so din tu ni a pii kuli ka shɛba mi beni Naawuni tiba la dabba maa zuɣu ka bɛ kanna ka bɛ kariti ba a yɛn nyɛla bɛ shɛba beni bɛ yuunila zuɣusaa bɔri bɛ dalirinim shee ka di kuli nyɛla bɛ bela bɛ tooni ka bɛ yuuni zuɣusaa chani bɔri bɛ shee so beni o a yi dagɔri ka ba cheche ti o sani o ku taai ai so o yula ka ka wuni laɣiri be a sani ka o naan saɣiti a ni bɔri shɛm maa ka laa mi n-nyɛli daliri ŋuna a bi mi a daliri ni be shɛli polo luɣili kam kona kam ni din tooi yina di zuɣu di chɛnila ti Sama ku saba an bi ŋmaali o noli di n daa ti zaŋ di moto n baɣali girl so awa hali o daa zaɣasirila babu gba ka n ku suhi hali naawuni ka n ma so suhi ma lift ka n ku tooi kpuɣa ka paai girl maa soli na n ti ku bali ma hali ka o ti chɛ ka n baɣali o ka n tom paai chɛ n zaŋ o chɛni o shop ka girl maa wuɣi o nuu ni n niŋ zaŋ o paagi o shop Awa ka di ku pa shɛli ni ba moto shɛli ni zaŋ o paagi o shop ni ni tooi crown ka ya ka ya ka ya o daa ku wuɣi ni maa ka maŋmaŋ shɛli zaŋ o shop maa daa kuli kamani 30 meters ka n daa sheeg o ka o daa bahi chaŋ paai amaa fiili maa ni waantiri tam shɛli mali o chani maa ŋɔ di ka crown o ku crown ka di na amaa a yi zaŋ o paai shop ni ni tooi crown a nyɛ to imi mini a gbuguli shi nim ko ba ya ba ba di chaɣa ti gba di yin gba ba change nim ŋɔ ji ma bɛ ni bi je ti ninvuɣu maŋa maa shi yirin one way nima o o kɔɣisiya ka bini maa timsi maa o jɛri mi yaɣa so kana na so ti ʒiya saha shɛli ŋɔ niriba bɔri lala sinii ŋɔ yɔɣɔ ti ʒiya saha shɛli ŋɔ tiya sinii maa yina. A yi bɔrili ka chaŋ store kam zaa bɛ ni kɔhiri kasɛs a ni tooi nya a din pii. To amaa a yi bɔrili pam ni a kɔhi ti paai nyɔri, man maŋmaŋ shitɔɣu bela Apollo Fɔŋ. A yi ku paana Apollo Fɔŋ, cheechi du kari shɛli beni, shikuru shɛli beni ka booni Peace and Unity. A yi ku paana nimaani, cheechi du shɛli beni maa di luɣili zuɣu a ni nya store maa. Masa abinci gba beni, saɣili gungɔŋ beni, Azi Jumai o gba beni, m-bela zaa zaŋ suma ka o daa zaŋ o bɛ a baabu o ba di be o sani. Naa mi ka bɛ kɔhiri kasɛs kam zaa. Ka a yi chaŋ ni maa, ni a bɔrila Abu Amiliya, Naawuni gaafara, a ni nya a din piigi. Pɔi ka a naan guui chaŋ ni a ti pii lala sinii ŋɔ maa zanim yaa jo di yɛtɔɣa ka ti yɛra maa, amaa m be n-niŋ a biɛm. Ti yɛn deela lala sinii maa taachi, ka nyin maŋmaŋ nya taachi maa pɔi ka naan tim bia ka o chaŋ ti pii li na. Program maa yi ku naagi, ka yi lan zaŋ sinii maa zaŋ ga. Ban be katinsi nambanima nyɛla din pa screen maa zuɣu. A ni tooi boli li, a mini Kanaana pɔhi ni yooi taba o ni yɛl a yaɣili a ni yɛn nya li luɣ shɛli polo. Chaɣ ti deei lala sinii maa taachi ka labina. Ti yi labina ti ni bahi goli vaa di chaŋ shɛli. Asafihili saha on NTV. Abuya Amiliya 1 and 2. Kparibaɣa so n-yi banki ni na, ka n zuɣu ka ti to n-deei baaji ŋɔ n-zaŋ li vaabu. Kira daa guui ka zuɣu a guui gari ma. Ije, doli o, doli o. A ku chɛ ka bɛ ku mali hali nti bɔhi n yo sadachi, ka a yɛli ba ni mani n-yɛn ti buya kaman kuli bi mi ti yi daa maa ni nyɛ so. O yi niŋ a lala, ka tahili n-wum a maa ni doo, doo ŋun pa jirambisa zuɣu ŋun ka a bɔra. Lala di sɔri a yuli. Din tahi ka chɛ shɛhira kam nyɛla jɛrigu. Ban be Radio FM maa ni, nyini n-nyɛ ba, Adash 5 baa. Adash 5 m-bɔŋɔ. Bɔ n-daa nyɛ yi daamiliya maa? Alahi daa we sharp girl. A nyɛ do so a ni daa ku tum karima. To a daliri doo maa ka a daa tum karima. N yɛn suhila Shɛukiya ka o daa suhi o banima, ka n leeg a Shɛukiya ba ka ti ʒini lu amiliya maa. Abuya Amiliya 1 and 2. I choose to be with you alone. You know me is the reason why I made the queen of my life. You are my sunshine girl. I choose to be with you alone. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Loori shɛli a duhiri ŋɔ maa n pɔi ka bi lahi biɛɣu ti sayi chaŋ n ti dali na. Abuya amiliya n-dima ŋɔ, Naawuni yiko m-bala, nyasiri ka salima ŋɔ, eh. Nyasiri ka salima ŋɔ, n-dima ŋɔ, Abuya. Abuya Amiliya 1 and 2. NTV ka a na ku gbubi ŋɔ station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa ti paaram na lama shɛɣu din dɔŋ ni m ba dansi ni Radio Justice. Nimaani ka NTV be ka niŋdi bɛ maŋa maa zaa sa tira ŋɔ. Daguli kam zaa sa ka a yi mali a kpɛmna ka ti mina pɔha yooi taba. Ti nyɛla ban yɛn tabi sɔŋ kɔhili ti dunia yaaŋa zuɣu zaa sa naŋgban yiŋga ka ti mina zaa sa di anfaani shɛli din be di puuni ka na ku teera ya zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yi naai program ŋɔ a ku lahi nya program ŋɔ alahiri shɛli din paya naɣ ti gbaala noli na ti yi lo noli ka labina asafihili saha la nyɛla din yɛn paara tafsirinim nyɛla din yɛn kana di zuɣu ti ni yɛn chaŋ ti vuhi ka ti daalifanim kana di zuɣu zuŋɔ zaŋ chaŋ hali ka ti ti lo noli na ka puhi chuɣu asafihili saha na nyɛla din yɛn chaŋ break ami ni o lɔri saha maa ni pun je yɛligu a yɛri yaɣiri a Eunice maa di bi daŋ but n shikiri n lɔri shikiri dolila ninvuɣu shɛba so program maa yi ti yɛn naai shee n ku ti ka yi labina ti save ya yuu pam ti ku be screen maa zuɣu n ku ŋahigiri ti lɔra maa to ti gba ni o lɔri shikiri pam n yɛ aʒiya nim mini alahiʒiya nim ban gbaari o ban tabi maa ŋuna chɛya ka di saɣi yɛn one way nim ba a to ku yɛla ka o ti zaŋ bingun lɔri 5c 50 pesos 20 pesos maa zaŋ bala na ban gbaari ka Ban yɛltɔɣa nim gba kan ya ya bi ti lihiri maa yuuni ŋɔ di bi so di zuɣu n bɛ n tahi na yuuni ŋɔ a go shɛli ti kɔŋ a paɣa ŋɔ a ye di piri ni lɔri shikuru zuɣu ka yɛn kɔŋ o I'm getting it no ready di kani mi di di bɛni na n tahi naawuni zuɣu di kani di zuɣu kpali nima n suhuri ya di kani mi o di kani o bi gba kuli na understand ŋɔ maa ŋɔ yuuni ŋɔ ŋɔ so bi nyɛli easy a nyɛ ŋun yɛn na bi di vi a ʒɛm la din kanana let's look at sinii maa ya boli ka di ŋmaai sinii maa ŋmaaya fɔndi dibaayi ti ŋmaai shɛli kali pɔhim ka ŋmaai shɛli Dabo kpaa n tiɛha fonda ayi maa ka laa sinii maa niŋ. Okay. So ka a cast mi apart from Agboboloshi ni nyɛ maŋmaŋa bani n lahi be sinii maa puuni? N tiɛha n ni zaŋla puhiri suŋ ti di Super Willy Films Films n ba Changwana group n bala. Okay. N tiɛha bi kpaŋ bi maŋ pam tima film ŋɔ maa. N tiɛha a yuli film maa bi group maa n ku deei li. Ti ka actually n ba Changwana beni n ma Budaari o be di puuni Naayila beni ŋun nyɛ amiliya maa Abuya amiliya maa Faiza n tiɛha discipline n bala o gba be di puuni ka naan ti Ashishiɛɣu Ashishiɛɣu beni Agbogbolisi gba beni ka n yɛli maa ni bi chairman chairman gba a ku wumda o gba be film maa puuni ka naan ti ma ŋun yɛri ŋun gba be film maa ni n tiɛha mani n-nyɛ Ango inshallah. Agbogbolisi chaɣ ti na yaa sheegi a yiŋ dundɔŋ maa ni n yɛri a ni diri yu shɛli maa laa maa ni yaa chɛ ka bɛ baŋ ni Agbogbolisi yaa be sinii palli ni di mi yina. Bani be yɛlimaŋli shee ka ti be ʒiri shee ŋɔ. Agbogbolisi nima zomi Naawuni yaa tabiya sɔŋ ti. Hal yi ku bi balim ba gba bɛ yɛn dalimi. Dama bɛ mi ti ni pun niŋdi li shɛm bee a bi pahi n lan pahi ban kaman a yi ti be filim ni. Hal filim maa poster gba a yi na ku n-kɔhi li ti ba bɛ yɛn dalimi because of bɛ ku believe ma bɛ ku believe m ni ni tooi ku so ni ku mali lahabali shɛli n-ti ba damiya li. Di ʒinya ti ni ti guhi ya daadali. Yi dara ka yi paari tira, kɔɣipimiya ka vahi niŋ foonnima ni bee bee ka ninpolo ka bɛ niŋ Ami kana na so ku doli o. Di zom Naawuni ni yi di ti niŋ li lala, damiya din yɛn chɛ ka liɣiri maa yina ka ti niŋ din gari dimbɔŋɔ maa n-zaŋ tin ya. Bɛ mi yɛli ni a ku haipiri ba la yoli ni a bi kaari ba. Ai, kaaba ŋuna. When was the last time ka a chaŋ Ankara? Ya vanda ko na ku wurima du ti 14 la ni ku kuna. Ni ku du loori hali ni zuɣu. A ba mari tuna a kaari ba. Na bi zɔri ka chɛri di o salo la. Kaaba ŋuna ti lo noli gari n tooi niŋ ka n chaŋ ni maa because malila nia ni n chaŋ ti premier film. Okay. Bro yaɣa mi Ma ŋun na ku di so n daa yɛl o yo o mali ʒini ka n kana domin no kura ayi ku tooi laɣim no sɔŋ a gba to di zuɣu o laɣimmi na tɔlim ni kana ka kuna na. Amari ŋɔ ninvuɣ yinsi ka o tolim polo ka a gba yina. Ka ba din chahi ni yɛn no kura ayi ku tooi laɣim o mi ni niŋ li shɛm to di zuɣu di ku tu ni o nyaaŋa saani ka yɛltɔɣa kala. Kanana, the way forward, Maana production. Wula n-nyɛ plans ni o lɔri nyɛla din paai? Inshallah, n tɛha film tula ŋuna ti ŋmahi pam. After ŋɔ maa n tɛha ti mali film tula ni ti yina. Naawuni chɛ ka ti nyu kom maa naai ti lahi mali film tuli inshallah n tooni ka nyɛla m miri nɔŋɔ ti ni yɛn ʒi kpe. Ti mi miri n yɛn kana ti yɛn nyami ka jabihi jabihi pahi ti zuɣu ka ti be kpe. Di zuɣu ashi shɛli din na kuli beni ka yɛn zaŋ ti ka naan chɛ kulichiri films ti ŋmaai film tuli shɛli ka di gba beni di gba be soli kanna inshallah Naawuni gaafara so maana production ŋɔ ti ku gbaai alikauli n-nyɛli ti bi yɛn yi film biɛɣu maa Naawuni gaafara saha shɛli ka mari n-ganya maa a yi ku da film maa maana production ni namba m-pa di zuɣu maa dindi comments kam ka a yɛn mali nyin call na n-ti a advice ti ti n-deegi n-ti a din kuli nyɛ shɛm m-bala. Agbogbolshi, kpalim kpaa din sani ka a mali ni a zaŋ pali. Niriba puhibu bee? No, a final words pɔi ka naan puhi. N suhila Dagbaŋ nima ka Dagbaŋ ku ban ku daa Dagbaŋ ni films bɛ niŋ nimmohi bahiri dab zuɣu domi a lihi bɛ turiti pam ni ka yi ku ŋmahiri films ka ka binshɛɣu nyɛma po na to ban mi ku turiti maa ban bi dari films a ti ku yɛn ninvuɣ ka o ku turi after to a doli doli o ni ni ka dee ti gba din lihiri film ni din ku bɛ zuɣu to shiri ku zaŋ Naawuni bɔ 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 hali o ka TV bɔ zuɣu ka a turiti maa to di zuɣu Naawuni to din naɣi ku zabiri ŋɔ politicians maa bɛ baɣa ku ka ti ni. Ka mali ya niŋda campaigns. No, I, I don't understand. To din na ko din ŋuna da bi zabiri maa yɛn suhi ba Dagbaŋ nanima bɛ gba zaham di ka ti ni. Ti mi zaa pahim ka tabiri sɔŋri biɛhigu ŋɔ. Na din pahi nanim maa fiila maa taɣi. Naawuni zuɣu ku chɛ ka n sɔŋri ka maa mi ti. Di ni nyɛ politicians maa ku yɔri. Ma ŋuna ma ti ni zaŋ ba tahi ti ʒini maa zuɣu a tooi ku yɛli ba n bɔri to di lan mali ma nambaɣu ni afanima. Afanim maa gba, ti mini ya zaa di di yɛn ŋmanila so yini ka ti doli, amaa ti dini maa ni bi hal woligi biɛla maa. N ʒi ŋɔ ka n yɛn ti niŋ fii sabilillahi bɛ ni tuma gili ya ŋɔ. To di mi ku tu ni n gba niŋ fii sabilillahi kaman a ni bari moto kurili ŋɔ ka so di ku da moto palli tiŋ domin n gba niŋdi ya waazu bee a bi Ka waɣiri maa o di doola be ya? O di doola, Naawuni zuɣu yɛla, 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 doo yɛla ka a teei ŋɔ. Naawuni maa n-chaŋ a fɔŋ yiŋa nti bo o je daba ata. Ka ya. Ka n ku mi yi nya o m-bukaata yɛn mali maa, amaa m mi bi nya o. A gba A gba yi nya a pindi o wula. To di zuɣu yɛn di ka a zaŋ ma raayuwanim zaa be ni maa. Bɛ chɛ a moto palli paai ka chɛ crown yi pa deei di pam. Dimbɔŋɔ ka bia daa ni a zaŋ o paai N ni di zaŋ o paai shop. Okay. Bari ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. O niriba puhiri. Eh, jo, jo niriba ata. Niriba ata. Ankara ka n na kuli ba. Nda. Ti puhi Accra zaa. One. Man bɛ ni bɛ. N maan laɣim ba maa one. Oh, okay. Kara n boli mi bɛ. Ankara zaaha. Ŋun kam ku bɛ Ankara. Ora Bugulu shika bɛ Ashama, Madina, Nima. N puhiri yi zaaha n ku tooi boli sokam yuli. A gba ka labina tɔliŋ polo ŋɔ. Ka Sulilan tiŋgbani ni Kunguri, Waantuɣu, Nujaɣayili. Ka suli maa maŋmaŋa, ka Angbaɣu, Chirifayili, Tali m puhiri bɛ zaaha. Maa ni n ku tooi boli yuya. Ma n ku sabiri n sɔŋ, a yi yu, a yi Ka labina Kulinyavila home town maa bala, nimaani ka ti kɔɣiri ka bihira. M puhiri Kulinyavili zaa. N yab Kulinyavili na o daa ti ma la na. Kulinyavili falinsi na. N ti a mani n dirili. So yi ti nya ma ka n gindi o yiŋ ni n yihi falimbil a, o ni di kpuɣiri taai. Okay. Kanaana, bani ka a mali puhiri suŋ na? Tuuli yɛn puhi la Super Wuni Films m ba Changona group m-bala ŋun nyɛ bɛ director m ba Changona maŋmaŋ m puhira ka chaŋ ti puhi n artist maa ŋun nyɛ Wabi. Wabi a yi ku wumda a puhiri suŋ bɔ ka m mali tira ka kana ti puhi n ya Gupanarigu m-bala maa. Gupanarigu nima n tiɛha o nyɛrima ka m pari poster zuɣu man dee ku be poster zuɣu Naawuni gaafara last name maa gba shee short di zuɣu n ya polo bɛ yaa ʒili kpalim ni polo ka yi ti piigi dini ni ŋun kam zaaha dari ti films ti yɛn kpaŋla sokam jaande bi kpaŋ bi maŋa abuya amiliya di yina sokam kpaŋ o maŋ ka o chaŋ ti yɛn dali o saha maa yɛla ti ma 2 minutes a yi niŋ yin guui 2 Ti sa hali o gba lahi ka hali 1 sokam minute kpaŋ o bali. maŋa O ti ma ka o chaŋ ti 30 dali seconds. sinii maa yuli n tiɛha din yɛn sɔŋ ti ka ti yina ti lan ŋmaai film tula ka bi nyɛ Okay. 30 seconds. 10 seconds. Puhila Stay tuned. director. N director, director Majiro. Agba o director Labzoro bɛni, Mr. Ibu bɛni ti pahi naa maa maŋmaŋ loyi gbaɣinli. Tiɛha ban ku bɛni niŋli n tɔri ti bɛla bɛla ka ti tiri hala. Ni Dagbaŋ artist zaa. Naawuni ni sabi laɣiri. Thank you. To n paɣi n gba zaa yɛn zaŋ li kpe ka puhi ka paɣi niri kam ŋun be nyɛri ʒee yiŋ tiŋgbani ni puhiri suŋ nyɛla din chani yi sani. Ni binkpiŋ kam ŋun be ka yi fɔŋ maa yuli maa Kulinyɛvila binkpiŋ kam ŋun be Kulinyɛvila ti puhira ka bɔri ni n teeya saa nyɛla din saa yaa ku be yoma yaa yi kuli bɔna maa ni bɔɣa bɔɣa maa a mi yi bo ŋariŋ zali bee dama fɔŋ maa ŋuna to a yɛn na mali shɛli na artist maa ka ku bɔri ni promote ŋun nyɛ Wabi di zuɣu a yuli film maa yili shɛli din bɛ di puuni maa nyɛ ŋun kam bɔrili a dali yuli o a bi dan yuli ŋɔ a ti yɛn taali nyɛ ŋun kam bɔrili nyɛ WhatsApp number shɛli din paya maa ti taali ba a bi dali yuli ŋɔ a ti yɛn taali okay saha ku nyɛla din zɔra ka ti yɛn zaŋ sakengiya maa zaŋ taali ti ni labi deei lala sinii maa taachi din nyɛ Abuya Amiliya 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din yina luɣuli kam zaasa ka a mi ka bi kɔhiri sinii nima chɛm nimaani ti piigi a dini Ban be katinsi namba nim nyɛla din be screen maa zuɣu a ni tooi boli. A designer mi be Kumbuŋ a puhi Yakubu designer ŋun design ti ka ti kana ti ʒiya. Designer Yakubu n salute ya. O be Kumbuŋ daa maa ni. Naawuni gaafara. A ŋun design. Chaɣ ti deei taachi maa ka labina. Abuya Amiliya 1 and 2. Kparibaɣa so n-yi banki ni na, ka n zo ka ti to n-deei baaji ŋɔ n-zaŋ li faai guui. Kira daa guui ka zo a guui gari ba. A ku chɛ ka bɛ ku mali hali nti bɔhi n yurisi daa chi, ka a yɛli ba ni mani n-yɛn di buya, kaman kul bi mi ti yi daa maa ni nyɛ so. O yi niŋ a lala, ka tahili n-wum a maa ni doo, doo ŋun pa jirambisa zuɣu ŋun ka a bɔra. Yala di sɔri a yuli. N tahi ka chɛ shɛhira kam nyɛla jɛrigu. Ban be Radio FM maa ni, nyini n-nyɛ ba, Adash 5 ba. Adash 5 m-bɔŋɔ. Bɔ n-daa nyɛ yi daamiliya maa? Alahi daa wu sharp girl. A nyɛ do so a ni daa ku tum karima to a daliri doo maa ka a daa tum karima. N yɛn suhila Shɛukiya ka o daa suhi o ba nima, ka n leeg a Shɛukiya ba ka ti ʒini lu amiliya maa. Abuya Amiliya 1 and 2. I choose to be with you alone. You know me is the reason why I made the queen of my life. You are my sunshine, girl. I choose to be with you alone. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Loori shɛli a ni duhiri ŋɔ maa n poya ka bi lahi biɛɣu ti sayi chaŋ n-ti dali na. Abuya amiliya n-kpimaŋɔ, Naawuni yiko m-bala, nyasiri ka salima ŋɔ, yeah. Nyasiri ka salima ŋɔ, n-kpimaŋɔ, Abuya. Abuya Amiliya 1 and 2. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? Di pa a ni nyɛ gomda Laabani bihi yidan zuɣu, n naan darig a tibili pam. Dabiɛm bi mali ma ni nyini bee buɣili ni gandam moya maa. Nir kam ŋun turi duumanim maa ni nya tibidarigibo pumpɔŋɔ, jilimalan Ashtar bɔrila maliŋ. O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Yaakubu, n lahi teegi n kuŋ la, saɣi ti ma ka n wubisi Rahil bidibiga ŋɔ. Ŋunkam zaa yɛli ni di biɛri pam ni nir kɔŋ ma, man sani, o kala ŋun zaɣa be o ni. Di yi viɛla, ni nir beni ka ka ma, to nyin kpim ka ti nya. Tirapu nyɛ Anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni Kulchiri Production pɔŋ ni. Bɛ lahi labina ni Anabi Yisifu dini. Di pun mali silimiinsili, Laribu, Gbengbɛhili, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ, Anabi Yisifu. Rahil ka alaafee. Sɔŋ ma a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. A nyɛla Ashtar tima. Din ŋuna gbaamiya ma. Anabi Yisifu. Anabi Isufu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bɔhindi yɛla a mi bini kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni Anabi Isufu. Ti na ku be soli maa zuɣu asafihili saha ka a na ku be ŋɔ on NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaa sa. Yes, eh, ti naa kana na ni maa ti di zaŋ sinii taai ka n di yɛla yɛti n deei deei sinii maa taai na ka labina. Abdulbasit Kulichiri nyɛla ŋun yɛn join ma on set. Abdulbasit Kulichiri nyɛ producer zaŋ ti asafihili saha. Yes, eh, Naawuni mi ti ti nyɛ zuɣu suŋ Naawuni n chɛ ka ti nyɛviya paari ni o lɔri ni. To ka ti ku suhiri Naawuni chɛ ka ti lo noli maa bisimila naai alhamdulillah. Yes, so ti ni chaŋ break asafeeri saha ti na ʒiya saha shɛli ŋɔ zuŋɔ din nyaaŋa a na kula nyɛ program a naɣ ti lo noli na ka ti ku bɔri ni ti reflect back on the journey so far di baa bahindi yuuni maa puuni asafeeri saha ni daa chaŋ shɛm. What was your best episode ni yɛl shɛŋa din ku beni be movie industry maa puuni ka muri pɔhi yooi taba ka ti zamzami n zaŋli n kpabi chapter maa shee ti lo noli daa ka labina. Producer n nyɛli Amarabi ma nyɛ ŋuna a kulimina a bi guna. To n kulimina ni n kpɛmina gba n kpɛmina. So as producer of Asafeeli sa wula n nyɛ feedback maa niriba ban tooi meet about program maa wula n nyɛ bi expectation din saŋ chaŋ viɛnyɛla tiba ni din saŋ ka bi bɔri ni ti mali mali zali. A yi kana ti yuli ti ni pili Asafeeli saha producer every Sunday ka di yɛn be n tiɛha di pa a yuusiri phone shɛli din freezira shee a na ku taɣila phone domi a ku nyɛ calls hali and So far man na ʒi n-nya call so sani maybe ka di nyɛla o yɛn galin ya mi maybe hali a yi ti yɛn nya call ka di nyɛ negative so n-yɛli yɛltɔɣa shɛli kamani maybe so ni kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli ka so yɛn yɛli zaɣila ni yɛli maa ka ŋun n-yɛli but not as such kamani ti program maa ka o mali problem ni din na so man yɛn rate so far ti ni niŋda oh man ku yɛn try 100%. N ninsal bi niŋ 100 biɛɣu kam man tiri 100 n yi bɔra n pii din bala maa o yɛn pii ala percentage maa bahi. Ba shɛba gba daa lan complain ni di ŋmanila this time ti dii bi niŋdi asafihili pam ti jɛndila sinii nim mini binyɛhiri. Asafihili bi nyɛ asafihili like asafihili maa movie maa n kuli nyɛ asafihili maa man ni yɛn yɛli shɛm ŋɔ movie n kuli nyɛ asafihili because Asafihili pala kaman toli toli bee kaman ka a ku ʒiya lara it's entertainment amaa kaman a ni ku yɛn wum yɛltɔɣa shɛli kaman ka di entertain a n-ti a suhupiɛlli and most of ti suhupiɛlli mi yirila movies maa puuni so a yi ku yuli dini n-ku nyɛ li. Hali din ŋmanila this time din ŋmanila Niger dii bi tiri movie industry maa attention. Attention so ka tinim gba decide oh ti gba niriba n bɔŋɔ maa ti gba party ni nim bala so di tu ni ti gba zaa use lala platform maa like n gba hype ti side maa so din chɛ ka ti most bin ti depending on movies hali ma yili yiindiba pam Ku doli tiŋa ni ti pirimiya bi yila ka ti zaɣisi ni because ni bini chani shɛba binyɛra bɛ dii bi nyɛla attention ni ka ba nya ka bɛ yaa ka ti sa ŋɔ ti naan yaa yihi ba ka ti yɛn niŋ ti gba zaa ti yɛn zaŋ niŋ ti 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 films so n tiɛha din na kuli beni bala. Okay, so let's look at niriba pam nyɛla ban pass through program maa ni ka movie nim pam premiere so far at best moment asafihili saha a tiŋ ku kpɛna bee sinii din sani ka ti premiere Ka a yi rate li number one among the tab maa. Ti ni niŋdi production ti niŋla film dibaayi shɛli di di yila ninvuɣ yino sani so dimbala maa bɛ yɛn yɛli hali di yɛli n-nyɛla so so daabu bee bi di kaya ni ni ti daa ti niŋ shɛli Ibu mini Jenda di di dibaayi maa a yi yuli so far bee zaɣ yini ka a bɔra. Ka ti China doo lan daa kpɛna dahi shɛli. Oo n tamla di yɛltɔɣa n ta Abacha. Zaa ʒiya na di gba zaa da o di gba production maa la ni ni bia maa ti daa niŋ series shɛli ka di nyɛ single binyɛra mama one and two because to be frank o even one and two maa ti ni daa niŋdi shɛm maa ti niŋdi tab taba n dii bi enjoy others maa ti pahi one and two maa ti ni daa tooi edit li m pa tab shɛm ka niŋ bini maa di gba zaa daa nyɛla one of bɛ ni dabisi biɛɣu dabisi biɛɣu gaa bɔri maa n daa kana ŋun mi dini maa maa mi o ni bɔri vuri maa o daa ʒila lana daari din ka n daa enjoy because most ti niŋdi shɛba niriba dii bi tooi yɛri lala bee dindali ŋun daa tooi open up yaa daari industry maa shɛm maa n daa chɛ ya pam. So how was the experience dahi shɛli la zuɣu n daa kpɛna ka n niŋdi o interview? Man daa gbaara yaa yi ti ʒili a yi ti ʒili ka wa wula yɛn nyɛ din daa yaa zaa o din daa maa n believe yaa daa ku valila binshaɣu ka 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 nu dari dari maa because di bi niŋ easy. Naawuni zuɣu. Maa n daa yuli la yɛn zaŋ o zali a gba n daa yi booni o a love zɔrɔ kama ka dina n bi di ŋmani ka so ka naari yɔ a bɔrɔla so din dali maa di gba zaa. An believe ni din daa nyɛ tough moment zaŋ tima ni pii tima a kama an luri so sujuuri ka di ti paai. Di nyɛla ka example bi zaŋdi a first ʒiri interview zuɣu ka so so tin kamina sa fulani bee ka yɛli de Eh, yeah. We so smart, so tin lam na sa. Like do cham. Ba you ma wa ni professional but. Asi simi tuma mi cha. Ti ra ku che ka kwara. Eh, ti che ka kwara. Okay, so let's look at corona daa kana. Yeah. So n ti block premiers and the general public. Yeah. Then an innovation daa kana din nyɛ executive premier ka niriba daa niŋli pam. N tiɛha niriba pam daa niŋ labzɔri daa niŋya Abɔri maa daa niŋ executive premier Ashi Jumai niŋ o dini. Let's see if we can still count on. Kanana daa niŋya. Maturity daa niŋya Kasi Films daa niŋya Chairman Salam daa niŋya. Bɛ galisiya. Babanjira daa niŋya. Babanjira daa niŋya. Di galisiya. Ni good man nim daa niŋ dabaayi. Good man nim daa niŋ dabaayi. Ban daa set record. Ban daa set record n niŋ piriya pa taba ka naan chɛ ka. Afulo nim daa vɔbisi ka gu. Ka gu ka deei maa labzɔrɔ afili maa. Di gba Ko a tam shɛli. To. Anabi Yusufu daa. Anabi Yusufu daa piriya wo n den tam. So, so okay, so din din daa niŋ maa zaa la executive premier maa the san ka rate organization na binshaɣu kam zaa sa din san ka rate wa. Okay. n yɛn sɔŋ ma ka ka pu organi ka pu eh, ka answer question maa buta zuɣu. Okay. N an answer organization na binshɛɣu kam ka answer din kpe pam mini din daa nyɛ crowd ka na yɛli din daa puli. A mi binshɛɣu? Din daa yeah. This time after a mini afa taari niŋ bini maa a lee answer question a puri li. Eh, n zɔri yiŋa nima n zɔri yiŋa nima yaha a yɛn yɛli yɛltɔɣa a bi pun puli ka ba ni en secondary shɛba bɛni bɛ ʒi showbiz it was just hali a yuli comments Facebook comments shɛba daa ti yɛli so so daa ti tahira ka n ti o link ka o chaŋ ti yuli ka maŋmaŋ feel like yɛltɔɣa shɛli bɛni kaman n yi yɛli yɛltɔɣa shɛli yɛliya sama kusi ti chɛma eh ni sama kusi ti chɛma a yɛn sabili sɔŋ di zaa a yɛn sabimi sama kusi ti chɛma but mood shɛli ni zaŋ yɛli maa lala niriba maa ni yuli na ka though I said something odd but ŋun maa ni yuli mood shɛli mini bini maa o feel like kaman oh comedy like n kuli diɛmdimi din kuli yɛn chɛ ka ʒi niŋ nyaɣisim but ban yɛn kpuɣi bee lan kpuɣi a ni di yɛlli style shɛli bɛ kuli yɛn kpuɣila bin sabila read shɛŋa ka ka puti ŋun maŋmaŋ action. Okay. So a na puri binyɛra. N ku chaŋ gba daai na domin man yɛn wum shɛm ni ŋun call maa yɛla ni o ku o ku director wa wum baasi bin ʒi o maa di sipanim ka ŋmahira ni ka ka ni ka la ka ni ka la ka man ma man ni ku yɛli ka bi zaŋ credit maa tili a niriba ka di za ka ŋun lan na bɔri di sahara. Okay. So a na puri premier nim maa buta. Best organized. Best organized nyɛla eh, Asarachi. Best organized because a daa kpɛna labtɔrɔ dini best organized like drama la drama la soli me soli maa kaman a yi kana o daa bola paɣasara like ŋun yɛn ban yɛn resiiviri saamba n tiri ba ʒishɛhi ka a mi a baŋdi shɛm maa ka naan che like a ma maa daa kana a ku kpɛna a ni fiilim like this is an executive premier the type shɛli o ni daa niŋ kuɣusi maa ni ka set high table maa so best organized dini n daa nyɛ Mamuri din niŋ best organized ka din daa flop nyaŋ di zaa di zaa kana ti o din daa flop yaa ti niŋdi premier nimaani din flop ha n ti gɔɣi za ti malila din flop ka che din puli gɔɣi za yuli maa guy maa Gundana Gundana film ka try and premier dini n daa puli ka good maa ma VR daa tom niŋ o la ka ta pahi Ka viɛri kpihi laati ka ka ŋun niŋ saha ka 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 ti kuli so ka good man nim mi kana ka di puli n-ti gɔɣi zani. Good man bandiri maa small n daa organize so daa chaai bi chaŋ. Problem daa small maa. Small dɔɣi mali problem. Problem because light daa kpimi n ne biɛɣu ka ka o Naawuni to Naawuni daa yihim ba samli ka che bandiri maa. Ha bandiri maa MC daa kana MC paana MC daa kana MC paana. N di kuli ni ti din mi daa chaŋ gari kaman in case of kpɛbu eh kpalim kpaa premier because din ka n-nyɛ kaman ka premier ka crowd kaman ka ka di nyɛla invitation n-nyɛli din che ka n yɛli ni kpɛbu maa because a yi yuli North African recent nim maa though di daa nyɛ attendance ka di kpalim kpaa na but Bandini maa nyɛmi bɛ kɔhila tickets bɛ yooi li mi but kpalikpali dini maa o daa tila invitations ka turn out maa ku galisi pam hali ka niriba ti ʒi. Ŋɔ daa sabila niriba ni maa mi Dagbaŋ doo la maa n tooni ka o daa chɛ ka ban gari. Nyɛliya kana ka bɛ yuri ka. To nyɛmi din daa tom niŋ binshɛɣu maa maturity ni dini maa din nyɛ tiɛm dini maa ti dini maa ma saa daa puli mi ka ti labi zali to kpalikpali ŋun dini maa yaa a mi o ni daa niŋ saa daa mimi. Ka o yina ti a duu maa ni saa mimi m baai ka di ka di tom kpe n kpe n kpe n kpe n kpe n kpe ka bini maa ti yɛn tahi ka naan chɛ bandina saa bi mi ka din puli ka tom gɔɣi zali. Ok, saa maa nyɛla din mirita. Let's look at overall. Di ŋmanila yiya ŋɔ maa puuni yɛla pam daa taɣiya bee yɛla pam taɣira ka di nyɛla viɛnyɛla polo. A yuli niriba ni daa complainira as to city nima city nima ni bi viɛli shɛm. Di ŋmanila complaints maa boomi yiya ŋɔ maa ni. A lahi yuli quality wise film story line di ŋmanila lala yiya ŋɔ maa ni binyɛra pam daa changira n chani positive direction. Maa mi yaa bini maa ni be shɛm maa try like a yuli di ŋmanila 2020 2021 ka producers understand movie ka shɛli a yuli 2020 ti daa start la program shɛli operation pay me and it wasn't about payment maa ti daa kpalim yɛrimi yaa film business din nyɛ shɛm m-bɔŋɔ ka ti yɛn niŋdi li shɛm m-bɔŋɔ. So ma nyam nimaani ka turn out maa kana ka producers pam yi pa doli a din nyɛ shɛm m-bɔŋɔ ka ti shimiya ka changes kanna din ni because daa kuli chɛmi ti ni bɔri shɛm m-bɔŋɔ a ni tooi nya ka producer yɛn bɛni film ka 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 di nyɛla ka ti mali ka ti ni mali camera shɛli ŋmaari maa m-bi ne for ŋun speed m-be bini ka o yɛn naan niŋ li gɔŋgi a di suŋ quality maa to a ni niŋ ŋɔ ŋɔ so ti ni yɛli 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 ka bɛ ti understand lala bini maa ka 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 yihi li a mi a baŋ la ka naan chɛ ŋmaabu quality maa gba ka ti taai taai ka bɛ ti understand okay we must increase the payment of crew maa to see quality so ka a nya ka nimaani gba taɣi ni CDs maa gba zaa shee so everything a ku be 2020 maa di maa 2020 ka northern movie industry ka bɛ na understand the right way of Then let's look at records. Yeah. Ban niŋ consistent in bɛ records ni. N tiɛha yuuni kam bɛ repeatirila lala bini maa like actor shɛba beni o ni niŋ binshɛɣu the following year. Yuuni ŋɔ Mr. Ibu lan bu so. No, n na n na wum ni o bu so eh, because o daa sari so tapaɣa location ka ti lahi gili nyaanŋa ŋɔ n-ti deei n season producer phone ka niŋ bini but o ni be shɛm maa maa yuuni maa na bi naai so ti na pili yɛltɔɣa di yaa tooi ku chaŋ biɛla ka o ti a so director yi bu pahi suhuri yuuni ŋɔ ti yaa je repetition ti je repetition Saha maa zuɣu ni m-bala ti mi ku tooi di n yiɣisi la. Anfaani nyɛla din kpɛrina ni o lɔri ŋɔ ni zaŋ kpa ti sinii polo ti yaa nyɛ di sinii shɛli la ka di mali anfaani pam di ti musulinsi zaasa naŋgban yini. Anabi Yusufu. Very important eh Nola ŋɔ movie shɛli kani movie movie shɛli ka daani a ku a Nola ŋɔ a ku chaŋ cassette store n bɔhima ni a bɔri Anabi Yusufu. Hali ka naana ni premiere shɛli maa. Di zaa kani. Domi ni ya yaa yɛm Anabi Yusufu a kpa shɛli ka a da shɛli n-ti chaŋ ka di bi nya understanding ni a noli maa ɛhɛ bee a bɔri ni a nolɔri pali viɛnyɛliŋga ɛhɛ ka a yɛri laara paara Anabi Yusufu ɛɛh part 2 yɛm a ti daa pun yihiri part 1 na Ɛhɛ so part 2 maa noli ŋɔ ni din beni kɔhira even the trailers ni runner NTV zuɣu gba ka i nyari and hali previous one maa gba na beni a ku chaŋ a yɛn piila anabi tuuntali ka piigi anabi Yusufu part 1 ka zaŋ part 2 maa pa n di chaŋ ka a mini a family zaa ti yuunda n lɔra ka yuundi sinii ka mali laara. Baŋ ka a mali puhiri suŋ a zaŋ ti. N tɛha ti yɛn chaŋ break maa n puhila ti daasafihili saha viewers zaa. Ni for the full year bee kaman for 11 months m-bɔŋɔ ka bɛ ti chaŋ break ɛhɛ ka yi ku doli NTV mini Asafi di saha n-yuuni li ka puhi n studio crew zaasa nangban yiŋga m-puhi n gbagɔnim maa yi puhi Afaasima ɛhɛ Farabaya ka puhi Makande ni Mafati zaa yi zaa wumda ka labi ti puhi night nurse nima ayi maa yira you know Amida mini di Latifa la ɛhɛn so yi puhi ba ka naan che yi gba mi yɛla diligence a baŋ ni Okay. Yes, no lɔri nyɛla din kanna so n gba zaa sa yɛn zaŋla puhiri suŋ n zaŋ ti ninvuɣu shɛba. Yes, tuuli n yɛn chaŋla Amantin yaŋa ti puhi Dagbamba zaasa ban be Amantin ka chaŋ ti puhi n yaba n yooda ni binshɛɣu kam zaasa ŋun nyɛ Amantin Dagbamba na. Naawuni daa tahi o yiko na ka ti daa nyɛ zuɣu suŋ. Amantin Dagbamba naa daa nyɛla ŋun deei Yipiɛli Naa Yili guli tibugimsim pam daabali maa ti ni zaŋ puhiri suŋ pam zaŋ ti o ka puhi ka puhi pam ni o tabiri suŋdi program ŋɔ maa ni m biɛhigu shɛm ŋɔ maa. Amantin Dagbamba naa ti puhiya pam ka paɣi nolɔɣu ŋɔ daalibarika ti suhira. Naawuni chɛla a yaa zaŋ ti a, Naawuni kpaŋsim a kɔba ni, Naawuni tim a alaafee. Naawuni chɛla tooni ka ti doli saha shɛli kam zaasa. Nir kam a mali nuu timbu o biɛhigu puuni, hal wundabi yino yi be ti puuni, o yi lala wundabi maa di alibarika, Naawuni zaŋ li n-chɛ a yaa zaŋ ti ti. Ti puhiya pam ka paɣi Naawuni ti shɛm ŋɔ maa. Ni puhi Original Dogomba Chief, o gba zaasa nyɛla ninvuɣ so ŋun be biɛhigu puuni ka tabiri sɔŋdi pam. Ti ni puhi pam ka labi ti puhi ŋahiba ŋun nyɛ Sheikh Hamza, o bela Kapaɣa yi Gaviligi ni n-tɛha M ma tuzurigu kpɛm m-bala, m ma bi diɛmdi o. Ŋahibu ŋa a bɔri ma ninvuɣu ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti Sheikh Hamza ŋun nyɛ CEO zaŋ ti Sheikh Hamza Rukia Centre puhiri suŋ nyɛla din chɛri a sani. Nir kam ŋun tabi sɔŋ Asafeeli saa from NTV, presenters, management, sokam ni sokam zaa sa and of course n crew. Let me start producer n-nyɛ ma ŋɔ ŋun nyɛ Abdulbasit Kulichiri ŋun nyɛ ninvuɣu so ŋun make sure ka binshɛɣu kam zaa sa paari na program ŋɔ zuɣu ni puhi ka kpuɣi Hadi nyɛla ŋun beni, Hadi KF, yes, and of course Small, ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti Small, saha shɛli kam zaa sa. O nyɛla ŋun be around nabi walima lana. Yeah, ni lan puhi tabira, yes, Hakim tabira ŋɔ ŋun na nyɛla ninvuɣ so ŋun na kpuɣi napɔŋ din puhi ka kpuɣi pam. Ni o ma da, o ma yuli maa. Awa, Maawa, yes, Hakim bi bi diɛmdi o maŋ, Maawa. Maawa chɛ ka n teei di tu ni ti puhi ti mabihi bia Adamok mini Damma ni shee suɣu Accra actors maa ti bi tam yi gba yɛla yi zaa ti puhiri suŋ nyɛla din ka lala di tu ni yi tiriti amaa yi movies maa gba di tooi ku ŋmɛri asafeeli saha ka yi nya market. Yes, yes. Okay, yes, tin puhi ka paɣa bi gba zaa sa Adamu Damma shee suɣulo nim zaa sa. Yan dina be crew maa puhibu ni Alhassan nyɛla ŋun beni Ghana yinya Dallas n bala ŋɔ maa o gba zaa sa nyɛla ŋun be crew maa ni One Way nyɛla ŋun beni and of course the biggest boss Amin KF, Amin Zɔgbeli ni puhi ka paɣa pam. Fakiha nim zaasa nyɛla ban beni. Badar, Badar EC, chaŋli. Badar ŋun yiri bi yi chaŋli la ni bi mi fɔŋ shɛli o ni yina sokam ni sokam zaasa ti zaŋ puhiri sɔŋ. Ni aliʒianima, alahiʒinima, afanima, nanima, ŋun kam zaasa mali nuu timbu program ŋɔ ni n tiɛha wahala nyɛla din be tuma maa ni pam and sometimes Ti ni nyari biɛli shɛŋa ka di tɔri ti noli maa, di dii bi tiri ti suhupiɛlli ka paai a ti ka a ti nya asanza nira ka o baŋ ka puhi ka paɣa naan kpaŋdi a maŋ shɛm n-yihiri ba ninsabigi ni maa. Ka a yi wum paɣili maa di nyɛla din galisi pam. Ti ni puhi ka paɣi sokam zaa sa. Asanza nira n-nyɛ a, naa n-nyɛ a, afa n-nyɛ a. I was very happy Alhaji Nuhu daamiliya maa ni n-daa nyɛ afa Mukutara ka ka chaŋ ti puhi o and he was very happy ka o baŋ ma and I said n daa paɣi Naawuni pam to hali ti yi ku bi nyari laɣiri gba at least ninvuɣ maŋa ni recognize a maa ti paɣi so ti puhi ka paɣi sokam zaa sa ya ka di ku yɛn teega ni o zaŋ o din tariga a ti lee ŋun asafihi saha damli ni a ti lo noli ni a ka labina ti labina ka ti teera ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna Anabi Yusuf nyɛla din kpe daa 1 and 2 daa yina bee 1 daa yina pumpɔŋɔ 2 yina ka ti lan tihira anabi tuuntali gba zaa sa nyɛla din niŋ available. Namba shɛli din pa screen maa zuɣu maa ti mali anabi tuuntali ti daa anabi Mahamadu yɛltɔɣa ka di yɛra lala sinii beni ka anabi Yisifu o gba zaa sa tuuntali di part 1 beni ni di part 2 din nim zaa sa kuli chiri production. Ti na program maa ti ni zaŋ anabi Yisifu part 2 maa di taachi n-zaŋ pa Ka a nyari n-chaŋ shɛm ka naan chaŋ ti baai di nyaaŋa din dii ti ku niŋ ka nolɔri maa ni a ku bɔri ni a yuli Dagbanli sinii n-tiha shimnim nyɛla din beni ka m ma Yidan beni di gba zaa sa ti ni zaŋdi taachi maa zaŋ ti a abarika sallah m-bala dama chuɣu dali ti ku je taba so ti ni zaŋ shimnima ni m ma Yidan zaŋ ti a sa abarika sallah a bi lan wum n damli Nyin baŋ ni n yuli m-booni Abdul Somad Samakusi, Abdul Basit Kuruchiri m-producer and of course m personal manager Nasara Zaya din puhi pam ka paɣa ni the m boss this time around yeah, yaɣa maa maŋmaŋ nyɛla ŋun beni baasi yi ni silim be Abdul Somad Cyril Bayini yeah, m boss maŋmaŋ m-bala maa hard guy laa maa ni puhi ka paɣa sokam zaa sa ni nyɛm dundɔŋ ni m manim nyɛla ban beni m ma Efia ni zaŋ puhiri suŋ n-zaŋ ta M ma bela niima fɔŋ m ma Efia ni zaŋ puhiri suŋ pam n-zaŋ ti a, ka puhi Aʒirukaya o gba zaa sa m ma m-bala ŋɔ maa o bela Zugɔŋ. Labzɔri ma m-bala maa. Labzɔri ma m-bala maa. M ma be niima fɔŋ m ma Efia. Ka so ni puhi ka paɣi sokam zaa sa, ka puhi ya Kushɛɣunim zaa sa naŋgban yiŋga. Ya ni puhi Kushɛɣu zaa sa naŋgban yiŋga. Ni di m ma yilinim maa ŋɔ n ka ma yili so o mi n bɛ n puhi bali yi bia nyɛ ba ka ma yili di ti miya di ti mi ni ka ti tim sandaani ni puhi ka paɣa sankpaɣili nim zaa sa ni kpati nyaŋ nim gba zaa sa ma yɛn na bela kushaɣu yaa di ti mi ka lee ka ti tim sandaani n ba ni ma yili n bala ni puhi ka paɣa so kam zaa sa ka tinsi yɛ ŋun kam zaa sa Ankara nima manija nyɛla ŋun be nimaani manija suali ni puhi ka paɣa pam Yes, ni sokam I think niriba maa yaɣaya din tu ni Yaɣaya ti yɛn bɔya bi kura maa zaa. Yaɣaya so sokam ni sokam zaa sa na n nyɛla ŋun yɛn miss ya I'm sure gba zaa sa ni miss ma but Abdulbasir Kuchiri number n ku paya maa no lɔri shikiri ni ŋun bɔri ni di paai maa Ni mobile money. Eh, o number maa di register mɛmɛ no lɔri shikiri n niŋda so ka ti nyɛ din yɛn chaŋ shɛm. Bɔri maa n daa time bɛ ŋun tooi teei. Eh, oh, lɔɣu kam bi tooi teei. Yeah, so ni bi tooi teei bɔri a yuli. Ɛhɛn ka a mini di tuna a tima ni lɔri shikiri yes the number an producer number bee an tooi ku call gba n confirm ka n ŋmɛ shikiri maa ti lɔrila noli dakoya tin puhi ka paɣaya pam but I'm very sad oh Mohammed Hafiz G-Face a mi wuya ka o yɛn lo noli ŋɔ maa yaha. Nabiya ku nyɛla tira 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 tira. Nab tira tira. O G face. A G face. Pun o maya kpuhi hali. Afizu. Afizu as-salatu khairun minan nawm. A ku che World Trade Center ʒini buni bɛni. A ku niŋ amiliya la. Bee a siɣila anabi Isa? N ŋɔ G face siɣila anabi Isa. Ok, a lan wum n damli kpe ka mini crew maa zaa sa yɛn zani ka pɔha. Shee ti lo noli ni a ka labina. Ma salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? Di paɣa ni nyɛ gomda Laabaan bihi yidaan zuɣu, n naan darigi a tibili pam. Dabiɛm bi mali ma ni nyini bee buɣili ni gandam moya maa. Nir kam ŋun turi duumanim maa ni nyɛ tibidarigibo pumpɔŋɔ, jilimalan Ashtar bɔrila maliŋ. O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Yaakubu, n lahi teegi n kuŋ la, saɣi ti ma ka n wubisi Rahil bidibigi ŋɔ. Ŋunkam zaa yɛli ni di biɛri pam ni nir kɔŋ ma, man sani, o kala ŋun zaɣa be o ni. Di yi viɛla, ni nir beni ka ka ma, to nyin kpim ka ti nya. Tirapu nyɛ Anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni Kulchiri Production pɔŋ ni bɛ lahi labina ni Anabi Yisifu dini. Di pun mali silimiinsili, Laribu, Gbeŋgbɛhili, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ, Anabi Yisifu. Rahil ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. A nyɛla Ashtar tima. Din ŋuna gbaamiya ma. Anabi Yisifu. Anabi Isufu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni Anabi Isufu. N di bi zaɣisi kaman Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ n-nyɛ li. A bia maa, Naawuni zuɣu, o suhim o zuɣusuŋ yi o. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din gumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli yuli. A ni lihiri ma maa size ŋɔ. Kahi maa nɛma yi yibu. O ku tooi niŋ ninkurigu amiliya yaa bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m beni maa? A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ, bɛ di niŋ o sallama duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka piri n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saŋ ku kpɛri yili ŋɔ n-teei ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. Ibiri ŋɔ maa woi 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 di niŋ bi to man ni kpɛna ka a kani kaman kpɔn kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nyɛ ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nyɛ ma, nyin yuli n-kpi. M po Naawuni a nyɛ yino, yi ni niŋdi maa, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti kɔŋ yihila m matali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku dɔɣi duu biɛhi, m po Naawuni ka n daba buɣim. Naawuni yi ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. A ʒiya maraba, ti kpɛm Bɛ yɛliya ni a chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti mali gɔriti ŋmɛri lunsi, a gba siɣirila gɔhi ni wa. Dabba n-daa laɣim kpa laɣiŋgu ni bɛ vo tab niŋ dini, ni paɣiba di lahi nya ba ŋari, ka daa pii yuli boli bɛ maŋ ni shimnima. Gula gula. Jama wansiri kurugu. Wansiri kurugu. Eh meme. So desire na tie gather level. Ava Shimnima 1 and 2. Ba ka bai nan shama. Rana ka ka ti ya yin chata nan bin sha. Eh an tahiri ŋɔ maa. Ti a bia maa a bi lihi o viɛnyɛliŋga. Man ku tooi zaŋ n yaangi ʒili n naba zuɣu ka o noli ŋmani gbunyaɣ noli. Noli maa mi ka miya ka bɔri maa m-ba. Ai ma ka yin yo asara chi maa. Ai nyini a bo m-bala. Ai n yaba n gɛba m-bala man daaro. Eh n noo ka n yɛn gbaai ka o guui kpɛna kpe ka samariga ta ni o kpala m-pihinu kurugu n-lu. Zuŋɔ bakɔi bala ka a doli ma yɛra ka yɛla wula n daa bela niŋ ka liɣiri pishi ni anu man ka. Sani zaŋ liɣiri maa. A bi zuri Naawuni. Di bini maa din pahi shɛm maa, yi yɛri m-pa bala maa. Kpalan pihinu zuɣu ka yi pa ti kpe gindi shɛm maa, yi ni nya kura ŋɔ. What? 35,000 bɔ. Wai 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 ku to jɛli. Wai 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 ku zaŋ li lɛfti ku zaŋ li lɛfti. Wai ku to jɛli pound 5,000. Alasan Rashida bo de kara be n bo n faanga. Lashira. Eh, ashe kaman bɔri ka. Wo ka biya ni kpe a tiri nya sambiyo. Tumo tuma o tuma mi ti yuli. Ko a tiri nya. Ti ti puya ka paɣa Naawuni sabila ka Naawuni. Kulanta shi, kulanta shi, budwa mashi, budwa mashi, kuto yori bili, kuto manyama kana shi shi, kana shi. No balangba, no balangba, no dinna makazo. Nyɛli nyɛli. Chɛba nyɛli. Man bɔrila jɔmpa dini mali ya. Ah, dini n bɔrila jɔmpa dini mali ya. Shimnima 1 and 2.